Ahorita vamos a ver.
¿A qué horas? ¿Quebró algo? Ok. Ok, ya que el boom no alcanzó. La mitad. El boom no alcanzó y el aire está para acá, para donde estoy yo. Echamos vamos a expulgar de aquí de abajo, un resaque aquí y le voy a jalar para allá. Un resaque chico. ¡Los pedaceo! ¿No? ¿Ustedes?